Pero el chingón se quería atascar. Mijo, El chingón se quería... hey, no hay nada más bonito que la aventura. El Esto ching... bloqueador. Bloqueador para la cara. Pónganse bloqueador para la cara. Si se quedan atascados en medio del desierto. Ay, ay, que le ven Bloqueador. hambre. Bloqueador. Las manos. En las manos. Son los brazos. A los brazos. ¡Ah! Ay, no. No mames, está más cómoda que el colchón. Ay, no, neta. Pásenme piedra, chicos, pásenme piedra. Ay, traje piedra. Ahí- Más grande, ¿de qué sirven? Con esto se va a armar ahorita. Ahorita le hacen. Ya tiene piedra, güey, ahí. Ay, justo. Es que ya cuando nomás se